Bonjour à tous et à toutes, et bienvenue dans le deuxième épisode de Feuilleter la poésie, cette fois-ci consacrée à une poétesse, parce que je vais essayer d'alterner un poète, une poétesse, pour être équitable, et puis aussi je vais essayer d'alterner des recueils dont je suis plus ou moins familière. La dernière fois, Pentsiolapa, c'est l'un des recueils que j'ai le plus feuilleté dans ma vie. Aujourd'hui, Wisława Szymborska, c'est moins le cas. Elle est l'autrice d'un de mes poèmes préférés, que j'ai déjà lu dans une autre vidéo, dans le fleuve d'Héraclite. Mais je ne connais pas très bien ce recueil, donc en fait ça va être une exploration avec vous. Alors c'est une traduction ici de Piotr Kamiński, qui a aussi écrit la préface. Wisława Szymborska, c'est une poétesse polonaise qui a reçu le prix Nobel en 1992. Elle fait partie de ces poétesses, telle Louise Gluck il y a quelques années, qui ne s'attendait pas à recevoir le prix Nobel et pour qui ça a été une grande surprise. Non pas parce qu'elle ne le méritait pas, mais parce que la poésie n'est ordinairement pas, et en plus quand on est une femme qui écrit la poésie, un genre qui attire l'Académie Nobel. Et ce recueil, De la mort sans exagérer, à la NRF, contient, il me semble, presque tous ces recueils en fait. Elle n'a pas été ultra prolixe comme poétesse. Et donc ce sont des poèmes écrits entre 1957 et 2009, elle est décédée en 2012. Et on va peut-être avoir l'impression que je fais de la pub pour Gallimard, mais ça n'est pas du tout le cas. C'est le hasard. On ira vers des maisons d'édition plus indépendantes à partir de la prochaine vidéo. Et je vais commencer par Dans le fleuve d'Héraclite parce que, après tout, tant pis, c'est une relecture pour ceux qui auront déjà écouté ma vidéo sur la poésie traduite. Dans le fleuve d'Héraclite, poisson pêche poisson. Poisson équarrit poisson avec poisson tranchant. Poisson construit poisson, poisson habite poisson, poisson s'enfuit de poisson assiégé. Dans le fleuve d'Héraclite, poisson aime poisson. Tes yeux, dit-il, brillent comme poisson au soleil. Je veux nager avec toi jusqu'à la mer commune, ô toi la plus belle du banc. Dans le fleuve d'Héraclite, poisson inventa poisson des poissons. Poisson se met à genoux devant poisson et chante, et prie pour que poisson lui accorde une nage légère. Dans le fleuve d'Héraclite, moi, poisson singulier, moi, poisson distinct, ne serait-ce que de poisson arbre et de poisson rocher, j'écris à mes heures précises, petit poisson, à l'écaille argentée si furtivement que c'est peut-être la nuit qui cligne des yeux perplexes. C'est drôle parce que d'habitude je suis pas forcément cliente des poèmes à procédé et des poèmes qui manient beaucoup la répétition, mais ici c'est juste merveilleusement fait. Il y a un poème qui s'appelle J'invente le monde, et rien que pour la beauté du titre, je vais vous le lire. Et en fait, les titres choisis à chaque fois par Wisława Szymborska fonctionnent très bien. On dirait, vous savez, c'est comment on appelle ça, ces articles sur internet qui appellent le clic. Donc j'invente le monde. J'invente le monde, une édition nouvelle, revue et corrigée, à faire rire les idiots, pleurer les mélancoliques, à faire peigner les chauves et siffler dans un violon. En voici donc un chapitre, langue des bêtes et des plantes. Pour chacune des espèces, un dictionnaire s'invente. Il suffit de dire bonjour aux poissons, et aussitôt, toi, poisson, et tous les autres, bien accrochés à la vie. Depuis l'aube pressentie, et par les mots révélés, voyez l'impromptu des forêts. Des chouettes les piques maintient, de la taupe les sentences, composées quand nous on pense qu'elle ne fait que roupiller. Le temps, le chapitre 2, jouit du droit d'ingérence. Dans tout, que ce soit bien ou mal. Cependant, lui qui ronge la pierre, qui déplace océans et rivières, et assiste à la ronde des étoiles, ne pourra disposer d'aucun droit sur les corps des amants, car trop nus, trop étreints, car leurs âmes affolées s'agitent comme des moineaux. Seuls, au nom de justice poétique, les voyous subiront le grand âge. Mais alors, tout le monde sera jeune. La souffrance, voire le chapitre 3, ne fera plus subir ces outrages, et la mort ne viendra que lorsque tu dors. Tes rêves seront comme suit. Qu'il n'est plus requis qu'on respire, que l'absence de souffle est un air de musique, que tu n'es qu'une petite étincelle et que tu t'éteins en mesure. Nulle autre mort. Plus douloureuse sur les épines d'une rose et ton effroi plus pénétrant à voir tomber un pétale. Nul autre monde. Ne vivre qu'ainsi.
et ne mourir qu'ainsi. Pour tout le reste du bac, provisoirement joué sur une scie. J'aime bien les mélanges de tons, en fait, je crois. Quelque chose de très léger, ludique, quelque chose en même temps de consolateur derrière. Alors un recueil qui s'appelle Celle et qui date de 1962, et j'avais corné une page ici, un poème qui s'appelle Soirée poétique parce que je l'avais trouvé très marrant quand je l'avais lu. Muse, être boxeur ou ne pas être du tout. Ce n'est jamais pour nous qu'on fait hurler les foules. Il y a dans la salle 12 têtes. Il faut commencer la fête. La moitié ne sont là que parce qu'il pleut dehors. Les autres, c'est de la famille. Ô muse. Femmes prêtes à se pâmer par ce soir d'équinoxe feraient mieux d'assister à un combat de boxe. Là, seulement scène dantesque et des vues sur le 7e ciel. Ô muse. Ne pas être boxeur, être poète, à des rimbaud forcés condamnés à perpète, jeter à la face du monde, faute de musculature, de la garde des michards quelques pages futures, dans le meilleur des cas. Ô muse, ô Pégase, ange, aérien dada. Au premier rang, Papy, plongé dans un doux rêve, voit sa défunte épouse qui de sa tombe se lève. Lui faire sa tarte au ketch, sa grande réussite. Évitons qu'elle ne brûle donc d'une flamme réduite. Commençons nos lectures. Ô muse. L'autodérision, c'était incroyable. Ah, il y en a un qui s'appelle Moment à 3. Voilà les petites filles, maigres et sans certitude, que leurs taches de rousseur disparaîtront un jour. N'attirant l'attention de personne, elles marchent sur les paupières du monde. Elles ressemblent à papa-maman, elles en sont vraiment effrayées. Telles quelles devant leur assiette, devant le livre d'images, devant la glace, parfois, elles se font enlever à 3. Dans le spacieux vestiaire du clin d'œil, en belle Hélène, elles se métamorphosent. Dans le bruit de leur traîne et de l'admiration, elles remontent l'escalier royal. Si légères, elles n'ignorent pas que la beauté est un repos, que la parole épouse la forme des lèvres, et que les gestes se sculptent d'eux-mêmes sous une inspiration désinvolte. Leurs jolis minois, dignes d'une tragédie grecque, se dressent fièrement sur leur cou, méritant le siège d'une ville. Beaux brins des écrans, grands frères des copines, et le prof de dessin, tous à tous ils tomberont. Voilà les petites filles, debout sur la tour du sourire, contemplent la catastrophe. Voilà les petites filles qui se tordent les mains dans un rite, enivrant de feinte tristesse. Voilà les petites filles sur fond de ruines, portant en diadème la ville incendiée, les boucles du gémissement général aux oreilles. Pâles et sans une larme. Rassasiées du spectacle, triomphantes. Une seule chose les chagrine, un peu, que bientôt il leur faudra rentrer. Et voilà les petites filles qui rentrent. Il est magnifique ce poème. Ce côté épique de l'imagination enfantine mélangé à cette moquerie tendre. C'est super mignon. On va faire un gros saut dans le temps et aller vers la fin du recueil avec une autre petite fille. Là, c'est un poème qui s'appelle La petite fille tire sur la nappe. Et je crois que ça doit être le poème de le recueil de 2009. Ah non. Mais année 2000. Cela fait plus d'1 an qu'on est venu au monde. Et il y reste encore des choses à explorer, à prendre sous contrôle. Présentement, nous étudions les choses, incapables de bouger toutes seules. Il faut pour cela qu'on les aide, qu'on les pousse, qu'on les déplace, les soulève et les porte quelque part. Certaines s'y refusent, par exemple l'armoire, les implacables murs, la commode, la table. Mais la nappe déjà, sur la table obstinée, pour peu qu'on en saisisse vigoureusement les bords, trahit une envie de voyage. Et sur la nappe, les verres et les soucoupes, le petit pot de crème, les cuillères et le bol frémissent déjà de désir. Voyons, quel mouvement ils voudront bien choisir, après l'instable instant sur le bord de la table. Randonnée au plafond, vol autour de la lampe, un saut vers la fenêtre et puis sur l'arbre en face. Monsieur Newton n'a pas à s'en mêler encore, qu'il observe du ciel en agitant les mains. Il est impératif que l'expérience se fasse. C'est fait. Là, on a une Jimsborska de 70 et quelques années qui se met dans la
peau d'une petite fille d'1 an et je trouve ça extrêmement mignon. Ah oui, un que j'avais corné une fois parce que je l'aime beaucoup. C'est un poème qui s'appelle Oignon. L'oignon, c'est pas pareil. Il n'a pas d'intestin. L'oignon n'est que lui-même foncièrement oignonneux. Oignonesque dehors, oignoniste jusqu'au cœur, il se peut cet oignon regarder sans frayeur. Nous, étranges et sauvages, à peine de peau couvert, enfer tout enfermé, anatomie ardente. Et dans l'oignon, oignon, sans serpentin viscère. Nudité multitude, toute en, etc. Entité souveraine et chef-d'œuvre fini, l'un mène toujours à l'autre, le grand au plus petit, celui-ci au prochain et puis à l'ultérieur. Une fugue concentrique, les copliant en cœur. L'oignon, ça s'applaudit. Le plus beau ventre sur terre s'enveloppant lui-même d'auréoles altières. En nous, nerfs, graisses, éveines, mucus et sécrétions. On nous a refusé la perfection tout con. J'adorais ces vers-là. Nous, étranges et sauvages, à peine de peau couvert, enfer tout enfermé, anatomie ardente. L'oignon, ça s'applaudit, le plus beau ventre sur terre. En nous, nerfs, graisses, éveines, mucus et sécrétions. Je sais pas pourquoi ça me faisait un peu penser à un poème de Tsvetaeva que je lirai sûrement à l'occasion d'un autre épisode. La femme de Lot. Je me suis retournée, dit-on, par curiosité. Mais je pouvais avoir d'autres raisons encore. Je me suis retournée par regret de ma coupe d'argent, par mégarde en renouant le lacet de ma sandale, pour ne plus voir la nuque intègre de Lot, mon époux. Certaine soudain que si je tombais morte, il ne prendrait même pas le temps de s'arrêter. Par l'insoumission des humbles, pour guetter les clameurs de la poursuite, frappé par le silence, espérant que Dieu a changé d'avis. Nos 2 filles disparaissaient déjà derrière la colline. J'ai senti la vitesse en moi, et la distance, la futilité du voyage, la torpeur. Je me suis retournée en posant mon baluchon par terre, par crainte ne sachant où poser mon pied. Sur mon sentier soudain des serpents sont parus, araignées et mulots de petits vautours blancs-becs. Tout ce qui vit, débarrassé soudain du bien, du mal, rampait et sautillait dans une terreur commune. Je me suis retournée, saisie de solitude, honteuse de fuir ainsi sournoisement, prête à hurler, à revenir sur mes pas. Ou peut-être est-ce plus tard, quand le vent s'est levé, à dénouer mes cheveux et soulever ma robe. Certaines qu'ils l'ont bien vue sur les murs de Sodome, et qu'ils accueillent ma honte d'un rire retentissant. Je me suis retournée par colère, pour me rassasier de leur immense ruine. Je me suis retournée pour toutes ces raisons. Je me suis retournée contre ma volonté. Une pierre s'est retournée, vrombissant sous mon pied. Un gouffre m'a barré la route tout à coup. Sur son bord, un hamster se dressait sur 2 pattes. Et tous les 2, ensemble, nous nous sommes retournés. Non, non. Je courais encore, je rampais et je m'envolais, jusqu'à ce que les ténèbres tombent enfin du ciel, les oiseaux foudroyés et le gravier ardent. Essoufflée, j'ai tourné plusieurs fois sur moi-même. Si l'on pouvait me voir, on croirait que je danse. Il se peut que mes yeux soient restés ouverts. Sans doute suis-je tombée en regardant la ville. C'est beau. Rien d'autre à dire? Ah, une conversation avec la pierre. Je frappe à la porte de la pierre. C'est moi, laisse-moi entrer. Je veux pénétrer ton dedans, y jeter un coup d'œil, te respirer à fond. Va-t'en, dit la pierre. Je suis fermée à double tour. Même brisée en 1000 morceaux, nous serons encore fermés. Même broyés en poussière, nous ne laisserons entrer personne. Je frappe à la porte de la pierre. C'est moi, laisse-moi entrer. Je viens par pure curiosité. La vie en est l'unique occasion. Je tiens à me promener dans ton palais avant de visiter la feuille et la goutte d'eau. Pour tout cela, j'ai vraiment peu de temps. Ma mortalité devrait t'émouvoir. Je suis de pierre, dit la pierre. Je suis bien obligée de garder mon sérieux. Va-t'en, je n'ai pas de zygomatique. Je frappe à la porte de la pierre. C'est moi, laisse-moi entrer. On me dit qu'il y a en toi des salles grandes et vides, jamais vues, aux beautés qui s'épanouissent en vain. Sourde où aucun pas ne retentit jamais. Avoue que tu n'en sais pas beaucoup plus que moi.
Des salles grandes et vides, je veux bien, dit la pierre, mais de place il n'y en a guère. Belle, peut-être, mais hors d'atteinte de tes si misérables sens. Tu peux me connaître, mais m'éprouver jamais. Toute mon apparence te regarde en face, mais ce qui est dedans te tourne à jamais le dos. Je frappe à la porte de la pierre. C'est moi, laisse-moi entrer. Je ne cherche pas en toi un éternel refuge. Je ne suis pas malheureuse. Je ne suis pas sans abri. Le monde qui est le mien mérite qu'on y retourne. Je te promets d'entrer et sortir les mains vides. Et pour preuve de ma présence véritable en ton sein, je n'avancerai que des paroles auxquelles personne n'ajoutera foi. Tu n'entreras pas, dit la pierre. Il te manque le sens du partage. Aucun sens ne remplace le sens du partage. Même la vue affûtée jusqu'à l'éblouissement ne te serait d'aucun secours sans le partage. Tu n'entres pas, tu n'as que le désir de ce sens, que son germe, son image. Je frappe à la porte de la pierre. C'est moi, laisse-moi entrer, je ne puis attendre 2000 siècles pour pénétrer sous ton toit. Si tu ne me crois pas, dit la pierre, va voir la feuille, elle t'en dira de même, ou la goutte d'eau qui le confirmera. Tu peux même t'adresser à un cheveu de ta tête. Je sens monter en moi un grand éclat de rire, un rire immense que je ne sais pas rire. Je frappe à la porte de la pierre, c'est moi, laisse-moi entrer. Je n'ai pas de porte, dit la pierre. Là, je trouve ce poème assez rigolo parce qu'il y a un mélange de comptines avec ce truc, ce petit dialogue, ces répétitions et tout ça. Et en même temps, j'ai l'impression de lire une réécriture des poèmes de Guivic. Enfin, réécriture, c'est peut-être antérieur au poème de Guivic, j'en sais rien. Quand il s'adresse à des cailloux et à des pierres qui ne répondent jamais dans la poésie de Guivic. Et c'est toute la tragédie. Peut-être un ou deux derniers. À mon cœur un dimanche. Sois remercié mon cœur, qui t'applique si bien, et si prompt à la tâche, sans compliment, sans récompense, de par ton zèle inné. 70 mérites à la seconde. Chacune de tes contractions est comme la mise à l'eau d'un bateau qui, prenant la mer, part pour un tour du monde. Sois remercié mon cœur, qui sans cesse m'extrait de ce grand tout distinct, même endormi. Tu veilles à ce que je ne perce le songe de part en part, départ, à tire-d'aile inutile. Sois remercié mon cœur pour ce réveil nouveau, et bien qu'on soit dimanche, jour de repos pour tous, entre mes côtes, tu t'agites toujours, comme avant la grande fête. C'est trop marrant, j'ai eu l'impression de lire une des œuvres de Sharon Olds, qui en fait passe son temps à s'adresser à aux parties de son corps pour en chanter toutes les louanges. Et il y a toujours ce petit sous-texte rigolo. Rigolo et terriblement sérieux en même temps. Qu'est-ce que je pourrais vous lire? Un petit dernier? L'excédent. Voilà, ce sera le dernier, l'excédent. On vient de découvrir une nouvelle étoile, ce qui ne veut pas dire qu'il fait soudain plus clair, ou que nous sommes plus riches d'un truc qui nous manquait. L'étoile est grande et lointaine, si lointaine qu'elle est petite, plus petite même que d'autres, beaucoup plus petite qu'elle. Notre étonnement n'aurait rien d'étonnant si seulement nous en avions le temps. L'âge de l'étoile, sa masse, son emplacement, ceci suffira peut-être pour une thèse d'état, et pour un pot d'honneur modeste, dans les cercles proches du firmament. L'astronome, sa femme, ses amis et parents, ambiance décontractée tenue d'eux-mêmes, la conversation reste terre à terre, et on grignote des cacahuètes. L'étoile est splendide, mais ce n'est pas une raison pour ne pas boire à la santé des dames tellement plus proches. L'étoile ne porte pas à conséquence, n'affecte pas la mode, le temps, le score final, le conseil des ministres ni la crise des valeurs. La propagande l'ignore, l'industrie lourde s'en fiche, sa lumière n'atteindra pas les tables rondes, et pour nos jours comptés, elle est surnuméraire. À quoi bon demander sous combien d'étoiles naît l'homme et combien elles seront tout à l'heure à sa mort? Nouvelle. Dis-moi au moins où elle est. Entre le bord de ce nuage effiloché et cette branche d'acacia plus à gauche. Ah bon, je réponds. J'aime bien cette manière en fait dont elle dégonfle totalement le motif de l'étoile. Avec ce pot de thé, ses cacahuètes et tout ça. D'ailleurs, c'est un astronome et sa femme, mais pas l'inverse, malheureusement.
Et puis ensuite, elle regonfle peu à peu.